Alright, it's a good morning. Kiri gicunji giki mbere tugitana mbere kuringa ime ni igita ria kumuramura magatheti tutegere ni ire kuishirite ikiwa kipaumbele na rwairi Jumanne tariki 28 mweri Jojo ina mwaka ni 2026 nimbito akabu mutharimi bere burungu ere. Thank you very much anondobwa gutudura nondobwa gutugitweka nyombe nteto iri na igweta kathetuneka ka amiru nyawe otutingatirite mitando ya Kinandi anakuambia asante sana kona baraba tutingatirite at Meru TV Kenya kini mitando ya Kinandi ende riri ni gita ria kumurika magatheti integere na mpwe Dio Bwanga theti ya The Standard Dio Bwanga theti ya The Standard mbicha ishori ya Rigathi Gachagua former deputy president ora warikirie kwa impeached October 2024 nandi aikinyithia kotine igoro amwe na mawakili bawe gukinyiria akira akuga mutaratara jwawe jo kweberwa gitine jware politically instigated jware mutaratara jwa gisiasa utesheria ya tumikire akiuga ikwari na nkukumo baranabo baringa kura ya kumweberia bareo kirigaro ya Senate akiuga ni baero kanyamu kenda baithira baki mweberia ninge mwerekera jo koti jukithianirwa akuringana nwe nande kira akuga ariuga igambare iromba ni aithire impeachment igiteanirwa nwethire akewa kabecha kara abati kwithira akiona deputy president for the 5 full years inya kweberwa kwa wegitini akiuga we atikwenda kwithira gichokerwo giti kiawe likana nyumene na aria ikuga uni nande ngeikia koti ngeikeromba koti mbithire ngichokwa itine kindikethire akeberwa ni koti inde ugitewe atikwenda guchoka gitine kira kwenda nonto muteretera jware kuringana nawe na mawakili bawe iliko abati kwithira agichokerwa benefits yonde ira abate kwithira akiona for the 5 years the deputy president na nocio ikwarirwa kiri Daily Nation kiri Thibonga theti ya Daily Nation moroto Gachagwa's U-turn naria of course jo torike kona jagitegerwa kiri Thibonga theti ya The Standard ni mantu yige kupambana na impeachment kenda ithira indebene 2027 ikyo thige siasa kiwita na mbere kubwa kwita na mbere kwithira siasa bakibangania likana ruarua mithika letore na retimanto ya impeachment kiolotera kiara akawira Mwangaza inyawe likana wari governor wa Meru na ithira keberwa gitine na jira ya impeachment naria kaira Mwangaza ithirite irikire mishamanio ya okolea gunto kathetuneka Meru agitena mbere kumeneria kirakuga ni mpangaratono ya utongeria inde akiaria mithika letore ntuko ite koraya akioria waringa bana kaira Mwangaza wikinyithia koti na mpwempwe kweria gushebia ichokire ria kwithira kaebelwe gitine ukirukira impeachment no kuringana na sheria ukethira weberetwe itine ukirukira mutaratara wa impeachment utithira winde bene 2027 ukalikana case ya Waitito na Mike Mbuvi Sonko ari governor wa Nairobi agererie kwithira akirungama giti lakini ikashindikana nonto kuringana na sheria hawezi kubalika aliyeondolewa kwa kiti kupitia impeachment nande retu ni ritho kyo siasa baragita na mbere kuthwa at the national level Gachagua rikitie kwithira kinyithia rombare yawe tukethira tukithikira mwerekera jo karutwa ni koti ninge tukethira tukikumenyithia bura mantu ja gutondoka mantu ja igikyo thiki ke siasa inde naru ande na tutegere ngatheti ya People Daily People Daily
na uthio bonga theti ya People Daily buritegera mantu yegi mpangaratano ya kiuchumi naria moroto living on credit why Kenyans can't save ni mantu yegi mukenya atina kanyamu kamuthitho kakwithira agika antwana kana savings ira agika nontu iranka ikoneka nontu bagwite kongarama ya muturire kai kwithira igitumika nontu bo mabatu kuingia na ngarama ya uturo kwithira ikinyilia mugongo jwa Kenya na bunge borabo murekekere othi bonga theti the Standard ni mantigi wite komagori ya beterori eri ijangasha kidirite gikiukia mboto nene ya siasa likana maandamano yagikwa inya ya kobeneria witia komagori ja beterori naria upinzani betete na mbere kutharekera kumenyera manyere na gukuduranga ikutho geria bora William Samoei Ruto na Professor Kithure Kindiki kirabakuga ni witia kwa garama ya uturo ile thirikari ni shumiritie na kwethira kidetera itaragari ari ere witia kwa maguri ja beterori na aboni bo borikikire othio bonga theti ya People Daily karatasi gatwire ni gonkwenda to mureka na mpwempwe ke the People Daily niyo injare ne kwa ngitumira mitambo ya kinande kwithira ngi access injare na jo jamureki magatheti ne kire mantu jigi siasa majenzi kire gatheti ya twele ni boba ikipombele majenzi ni bashumiriti actually koyokia kadi koyukia kura uriko majenzi bakiwa niko kandi tuko kandi nayo ni ugibwao kwithira baki mobilize each other koyukia kura nonto bwandebe ya 2027 na nande koringana na ripoti ya IEBC rwangiro ithurano na mianka target ira ba targetete ya new voters ni 2.5 million voters na so far barabara kitie register total ya barabara kitie register ni 1.8 million new voters barabara kitie register na lanja percent 75% ya barabara kitie kuidra bakarejista mavijana majenzi bari watuko kandi niko kandi 1.8 million new registered voters many of them wakuwa mavijana majenzi barana bo baku lazima tuwe kandi na twetwethire sauti yetu ikigika ndebene ya 2027 na bonge bo mariki kiringa theti ya People Daily page 2 ni mantegi ODM likana ODM ni thirite rina ngaukano akwena ikundi bielekere ODM akwena ikundi kiaba Edwin Sifuna kiri leader mwananchi na kurina kingi kitongeretu ni Oburu Oginga leader ground ni nkinyangano inde nkinyangano cia ODM na UDA no shiti na mbere mantegi zoning UDA barua there is no zoning batukwenda zoning mutegeri ni ara bia mabibiele bagaitikaneria kithia bagaitikaneria nonto bando it's a very contentious issue na area ODM bakuwa Luo Nyanza usiguze bakera UDA bokaidha bokirungamia aspirants kire Luo Nyanza kire Mombasa na kire other perceived strongholds ya kiama kia ODM ende UDA bariwa Kenya it's a democracy batu tokaidira tukirungika aspirant all over the country ontubo tumite nande leader ground brigade tongeretwe ni Oburu Oginga Gladys Wanga bakiuga hapana hii maneno ikitendeka hivyo kitaumana tukaidira aragania kiothe kia broad based retoni ritho tukaidira tugitegera siasa gatigati ka UDA na ODM baraba gukundira kaune kamwe runguro mutaratara your broad based government. All right, karatasi kan page 3 ni ikona jaraja kwarirwa ni manteige Kisumu ende katuteregere page 4 nande Olkalao kwina ginto gikumira Olkalao kwina onto bokuchipuka Olkalao
kwina kiuthi giochethwa Alkalao iri Nyandarua na aria koba methu kulikana methu akiaria miario ikiri bamwe yari ya kumaria obisi ya rais ikiri bange arionekana ainjorwa indi omuntu na moni yawe nande bakuthimana inya nikindiki na Gachagua bakuthimana inya nikindiki na Gachagua likana by election ni shirigiri ntere isha Alkalao nande mambo imechacha ni kudhuranira mikakati no bora kware ntere shambere akiaria Profesa Kithure Kindiki ere mwanini wa rais aliuga pia hapa Alkalao nitawaonyesha kivumbi akiaria nteresha Tharaka-Nithi kiri ndionga ekena rais Ruto akiuga walio kudharau watakupea heshima siku moja atakupea heshima akigweta manto ya kinyangano ya gisiasa gishitia gitikiki Alkalao inyakeo otabura wa muthede endire agishinda nteresha Bere North nobu aspirant wa UDA kulingana na Gachagua akuwa bando tukujiane. All right, tutegere page 4 igutegere mantu igi Alkalao na the shifting political ground irekonekana ntere ira share Nyandarua reto niritho kona bura siasa igeta mbere guchacha. Okay, page 5 iritegera mantu yeye female leaders kana atongeria bekoro ndigorone mbicha ishori ni ya mbunge wa Suba North Millie Odhiambo kwina mbicha ishori ingi ya IRA board member na director Immaculate Shamala alafu korena former nominated MP Professor Ruth Anyongo ni mantege ladies kwithira bakiona twanya twa otongeria ndigorone ni igeria ria kwithira kioto kia kana gakali gikithetherwa ninge gigikinyerwa ninge gikithira gikewa kipaumbele. All right, ni yoyo kari gatheti ya The Standard yoyo kari na bata na yo kari na urito muno yegi siasa ira kwethira ikirigirwa indi editorial cartoon kiri gatheti ya People Daily iri page 10 na iritegera mantu igi Jubilee runguru wa erekeria wa rais Uhuru Muigai Kenyatta deputy party leader ni Fred Matiang'i na itonyetie kiri ngurumani siasa cia rais arwenya ninkaomba nkathithia agitana mbere kuruta ugambi bwake kubutamburukia kiri mugongo jo Kenya agitana mbere kwithetera lakini teko seo kwina ira biama bakweria kwaraniria nabyo kenda kwithira kuina coalition ya biama bibingi kuyeka ambitions cia Fred Matiang'i kwithira agitwika rais wa ndigoro ya Kenya indi sio raisi like it's not easy inya akiarania na nyomba imwe ya nteto augire it has not been easy kwaraniria na atongeria bangi mantu yeye nande no akaithira akipeperusha bendera ya upinzani atwekanwe presidential candidate. Okay, yoni jojo karina bata kiringa theti ya People Daily na kidogo ntegere bara ba tuzingaterete mitadaone bidie shoutouts ile ithatu inya tukithatu kiumaroka kenda nandi tuthira tukiorokera kiri rwaria rwetu rwantuko na rwa tugitegera the shifting ground kiri mantege politics nitia ngao kano na ndama cia siasa nondu nandi kwina ndama cia siasa kwina ngao kano kwi baraba gwitaro bange bagwitaro na siasa bagoijora biama bila bakethira bakirungama nabio nontu bwangurubanio cia siasa baba inge bakiuka kambeterete mbona
nare kukaithira kwina wevu bamwe baeterete wevu bangi baeterete kona kira bakuga ni mitaratara biama bangi ni bakuga kamdikire burakoro bambira yote 9:10 kiri bonde tukethira tugitegira jara ja twegie oni na ugwe ngai angicokera na ndacokera iyo tukethira tukimurika uge bwaku ukirukira mitandao ya Kinande bito akabumutharimi kwere thank you very much and on tobo itana batu ikinya gwa ikinya ukatudura ukatungatira kiri mitandao ya Kinande thank you kiri barankona ba tudingatirete at Meru TV Kenya thank you very much ugeta kuraya ni tushokerete nabo nibugu kore kiri magatheti tukena ruwa ire Jumanne tariki 24 mweri Jujwa 2026